Nk'ubu harimwo abakongomani binjiye mu mwuga nabo nyene gukora imikashi baza barotira bene wabo. Birabagora ariko tuca turabigisha buke buke kuntu baza barabikora. Amarobine tuvoma ko amazi ngaha kuno mutumba ahora ko abakongomani n'abarundi, kandi isoko iriko irakora kugeza kuno mwanya iriko abarundi n'abakongomani. Ibijanye n'imigenderanire barafashanya cyane kuko impunzi zizasohoka zikaja hanze mu babanyi cangwe abarundi bakabatemberera. Iyo bagiye mu babanyi bagiye gusuma bimwe bimwe bashaka gusumira mu ngo ziwabo cangwe guhana kabisi n'agahiye kubera ko bakiri mu buzima bugoye. Hari igihe usanga bafashwe n'inzara bagasega abarundi, kandi babona ko bafite umutima w'urukundo wo gufashanya. Aha mu nkambi ya Busuma ibintu bimeze neza cyane, tubanye neza, dukorana neza, turabarotirira amafaranga, uretse ko ari nk'uje kurotira 80 aca ashaka gutora 80 yose akwiye, akibagira ko rezo nayo ikata, hari amahera ikata. Harimo busanga bariko baridoga ariko tuca tubigisha tukabereka ko tutabarenganije, twisunze uko bitegezwa gukorwa. Nk'ubu harimwo abakongomani binjiye mu mwuga nabo nyene gukora imikashi baza barotira bene wabo. Birabagora ariko tuca turabigisha buke buke kuntu baza barabikora. Wakati tulifika tena hapa tukakutanisha tena to iko ndogo sana, iko chini. Tena tukaingia tena tukaanza badili 10,000 ku 17,000, 10,000 ku 20,000. Leo tunakuwa ku 10,000, 22,000. Ndio kwa hivyo tuko nasaidizana, ni hapa tu ndio tuko tuna changer ile change. Walitushtaki kwenye polisi, aseme tunawaingilia. Tukaenda kwenye polisi, tukaongea, polisi katuitikia. Wakati sababu bako wanatuletea hii pesa marundi, tunawapa makongomani. Hawa hawatabadili tena, si ndio tunabadili. Basi kwa ile tunakutanisha, tunakuwa pamoja, hakuna tena ile vurugu yenye tukulikuwa nayo mbele. Na ndio kwa hivyo tuko tunasaidizana na Warundi wenzetu. Idukikije byaronekaye nk'uko mubibona ngaha hirya no hino, ariko nta kundi twogira kuko ubuzima barimo buragoye. No mu byo twosaba mu gihe iyi kambi zo yamaze kurama yuko bodufasha mu gusanasana ivyononekaye na cyane ibidukikije by'ibiti.